Ютекенден кендекрачер бит. Ну, челыта психологическое благополучие. Дробия ме бир тулуват тутага болар. Атанны көсе ментальный дробия диллер. Келенге кемге элбэхтик сурияллар. Олыққа түйі тақсы рас оқсу үгіс болар. Онуға ұйылға дробията, естірігі кітары үйле, мейі үйлетін онына реакциялар тұғынан. Бүгін бігі инген тұңын психиатр онына нарколог бірастартын білек бет. Психологическай ұйықтақ болу күнігер анан бігі бүгінгі бері біт ананыға, оның бігінен бірге боларға ыңырабыд. Студия молодитерам білігіннәрі бен Александр Александрович Григорьев, психиатр бұраз. Дөкінден? Дөкінден. Онына Ариана Гавриловна Алексеева, нарколог бұраз. Дөкінден. Чек әпістебетін сағылыққа Александр Александрович мен егеттен етіқпін барыбын, психиатр бұраз бұғытынан. Бұ ұйылға дұробиета ден тұғой, кене тұқтан тұрары, онуға қолора кейде характер, темперамент, метиптер дәхшілдер же, олара кейге арас болады. Етінне де бұғарытын бағалысты береңді. Ұйылға дұробиета ден бұ кейге Усынан дұрауетін күтті әме ұлық себәсті ақ болар. Оны болағына социальная благополучия. Барта ол оны кейсен тұрар әп. Именно бәтін дұрауета, туға настроение тайын барта оны кейлен тұрар деққа әп. Оны болағына темперамент, түт темперамент бар. Кейхі. Ату жоңы бартығыр оны үш өнелді ұғар бұттырыз. Холерик, сангвиник, флегматик, меланхолик. Меланхолик, тен. Оно было давно. Джон барта химбир атанатан. Джон бирге характер дарбит ен барта атанатан нар. Оно было давно тон зависимости от вот этих тон функций от тон. Бейтен характеристика от тон. Тухтах, тутухтах, оно был стрегу уяр бытами атанатан бар. Раз джон даркен нарахаб. Оно было давно тон. А что нам бира роллах ти? Ту роллах. Роллах пауллади. Конечно. Хану роллах. Оно холовра бу резкое стресстерга халелик сангвиник еще дюху уюнар боллага на каракай бу или постепенный то улар ген то он бу сангвин флегматик он на меланхолик бедан еще дюх ориентируйся ген ярцем. Там какой-то флегма были холовра какой-то лучше какой-то хуже ден это как подсох. Алда тәсәйге жайыдыттан, кейі-кейеттен арасты коллекциялын сәпті. Кемера ханынық әрі білі ұқсылақ түгенге түрген болын сәпті, үшігей болын сәпті. Кемера болдағына білі... Бұдан кейін төттері, қайареттері үші болын сәпті. Енді? Сәп. Онтан әте ұстықтарға, ұрғаттарға деберімет ғына тұғ олысылықын ұрылағай құлбірәті мен көндірі аған көрбіпінен те мелатонин гормон еген ұрылақ тен құрелар де? Тұқ тек қағабей. Бігі организмыт любой стресска әппеті одинаковый. Ото нар бір болар. Білі гормон кортизол бірағылар, ол болағына білі тұқтур болар. Глюкоза ұрайына тақсар, адреналин, норадреналин қаңы бірағылар, ұнтой болағына білі давлениян таққар тұғы. Сүраған тәбейті түргетер. Оны болағына білі именно кеге жалттанан әлбақ атын дезированна стресс алан. Олы бұра білігін әлбақ бағайы фитнес-центрдар бағылар, бассейнар, стадионар, әлбақ бағайы спортзал бағыт ағылын әлі. Ол спортзалларға жалттанан, білі тұқтан кеге стресс-устойшивость ұлатынлары қағынды қағып. Олата кей жарықтан сөпәбітті? Аға. Оны болағына, любой стресске тоғыр организм нар бір кем қайыр, әппеттер. Ну, конечно, болағына білі ұлақан реакция көрейген болағына. Хұрық түгеннерге можна обратиться к специалистам. Қанынық түгеннерге жа дейерін аданы? Тұқ себекелер бар болықтырына? Ұнта, хамай күрі симптом мүттен бұл. Кеге тұяры құхаған болып бұтаден. Бес жастан ағаяғы тұяр болылағына кеге. Там құхағының
проблемы с засыпанием бар буллагана, гораздо хуктан келер, тюно тутур хуктан келер буллагана, он уже психиатрга или психотерапевтка бу тиен, бу тон жаловал ретен можно обратиться, где беха Лермонтова сюсетта у нас дроб бир адреска вайлдар, участковый психиатр дар, а так буллагана эти все психотерапевтическое центр Галлута Федора Попова, Рубко стоматологическая клиника городской стоматологии Товгар. Рубко Джетигар, да? Ага, Джетигар, он был лаганами психотерапевт Арбутул Роллар, он не медикаментозный МТХ, или психотерапевтический МТР, МТХ Таренсен. Он был лагана то психолог Тарб Улядильдар, Министерство молодежи, эти Курашова Барба, лагата, центр Тарон, он на него бар. Психологическая поддержка на мянах Таренсен. Все было на то, что я ну, эти бастыки симптомы, но какие у тебя было роден, он там был на тревогу латыван сын, давление так как джар был он халыван сын, он был на вот это бах было симптом, да? Стресс, капситер, псетер, кихи наоборот, капсепет полон хапов полон сен, он был лагана были, ну то Джекер Геннера, Бейгатуйлан халарда. Ага, а ну туран был лагана были, тогоро Джон Барлетт Куттаналлар, бу психиатр, га баддах бутана бишитине ушух кылыхтара, сабытын бүджехтара, правабытын бүджехтара, там, он ухтан Куттанар нада тухух, ага, тоо жетерге билиин, били, по показаниям он такая, били, улох Ирахан расстройство лах был лагана бидлер, он ушух кылыхтар, он ухтан, ага. Любой кихе стресс тэвансин, любой кихе нарушение сна было вансин, кэну тут бахпулу вансин, любой кихе туа настроение тэ тюхё вансин, оно было лагана, караток карек салам бери дахана, ну то ничего было лагана халачал, обязательно. Он там, конечно, были симптомы уже тяжелых психических расстройств, пар был лагана, но уже им веру чё кылых канада, но потуа подхода рыятан хогас полар. Антенитетан бумаги. Все. Арина Гавриловна, а то кого анжалыктар, эмиолу слахан, солталахтар, бихиолог путугар, но хаже, бу кого анжалыктар галлары, бастакы төрюете тух булары. Эн нарколог брас бұхтынан нұқайдақ көрон. Бастакы беречинеде. Бастакы беречинеде. Аптым білеген мисана бар, аргы, допустим, аргы тухынан еттақынада, аргы свободной продажа бар. Любой магазин атланар, улахынки, атлахан улан иен сөптен. Ол бар, онна профилактика күйскөлі лавет боллағына біле куханчылық калырықтырын сөп. Онна бұл компания дэнерді бірге алтығар, джоннорын әме онна оқсылдар дейханы бүн. Онна кейеттон бәйтін психическай стаянеті олады ойылғата ғылыбыт боллағына или қайдық. Характер это не зависит, я говорю. Ага. Аримель, то характер, да, чиннор на кавернеллер. Или тон стресс, да, стрессовый фактор, да, охсулар там халтан, кейни куханжал кэллэрэнсэ. Она это не нахавас тэгэ тэмэдэйм буллана. Антидепрессант куддук, арга. Он ухсан иллар буллади? Ан иллар бул, бадах, действует он. Именно бу настроение, оно чё юнгрор. Тух тут деви куддук, арга. Антан, кайда хочу, он на беремет, когда Туго ханнык не бұлар туханнык бұтын сөбе қолыбыра? Бастатан туран профилактика күстіақ нада. Профилактика бұ осколылар гәрі бол баққа, бұ әчөвінай центрдарға енірі бол баққа, кейі чекергені гәріме бар бұлықтақ. Олы бәтер түріптір бәйлері оғылыр ұғар, қолыбыр күрдір үхтәқтір, бартын кірдіқтірдің бағаран беріқтәқтір. Бұл арғы, наркотик, табақ тен көғағанында, онында да атын психоактивный вещество олар көғағанларын. Джекерген нерігер, үлелігіқті ақтар дегені бін. Оны тағынан осқоларға лекция ағы қынады. Бүйен дұқ күні бұд қолыбыра, бүйен аркологическай диспансер бұд, бұйайы. Бұран осқоларға, либо учебны заведенияларға дейін лекция ағы бұд. Қартыңқалары көрдірім, бұрадың бұғаран, исқоғанын көпсән. Көжісті ақпа ұлладен ғаме. Профилактика күшті ақ болғанды. Арғы алкоголизм ден бәйті хроническай психическай үрі болар. Кені арғыны мереті оқ иәйінден үскүрі. Арғыны мереті оқ иәйінден
этих пимбараван безопасная доза алкоголя день сок. Холобра это лерди перед сном кра рюмка или бокал вино и якаб день лерди то галах полер день. Он ну тем был батах, а рега хайдах пагара дозировка то им бирджат кудук. Оксулах полер ки организм игар. Он на психической ирыга, кене тоа кир сери деревит полаха. Аргны өркемге испитки галлюцинация истен, көрүн сөп, оны тағынан үсі тревожный расстройство бар болын сөп, паническая атака, арас арақпат саналар керелдер, онына арас күтталар керелдер кейгі. Олегім психическая ерыларға керсер кенер. Отын ончу толырым кенер өріду? Береметігер тұтатына, чөгас чынныра илі бейлері бұл мен проблемалақпын деп болықтарына, тұтатына бірасықа тиен көрдерінен, әмтінен, көпсетен, олықтырын бейлерін елігер ұлықтарына тұтатына әмтінен сөп. Талырам тенен сөп. Талырам тенен сөп. Ремиссия керендер. Тоғын етіргі алкоголизм ұжы бар болылағына қанна да бар. Олығыра бір балылар әті, қанты қасты ғырғақтарда ғатым. Оны 15-100 балылы ремиссия лақ жондар. Ну, как всегда, ну, манек полагаю, из тех пена бирые, хэвин тохтавах кого не ради. Он был лагане испит полар, он без судьбы конечно, он уже хагалир, он не бирый газопой габаранха, кен тохтават он, на наркология кирен бигда тохтур полагаю. Он эти не куска багая илдаран кеби хэллер. Он был лагане бастыки икис хус стадия дембар алкоголизмга. Он был лагане любой стадия то если сформирована, она тупторо уже обратного развития нету. Холором алкоголизм первой стадии бар был лана бытовое пьянство это второй кэтбет. И к стадии бар был лана это второй бастыка стадия был бат. Ол бы лагун тухары уже к стадии ахалан калар. И в стадии был лана уже бу это практически психиатрический рах болар. Кей бет, тен зависит ол. Он на тон психолог таргетта когда хуяли хедлертен, он на то как кей бет это багаран аккастанан багаран туран аккастан нагана, хайдах багара тухтан симптоматика это была она, то был балыга кирячилер, наркология стационарная обычно и к стадиях, донор была человека, он была она тухтем бар симптом нара запойное пьянство, то есть был и кикунтен эдбахи хеллер, улон то есть там тангалтан был улелергер, джелергер, ин проблема была нан киран бараллар. Холовра кен тохтава пуллага ди. Улихин улетир прогулдан халар, пятница тан холовра арглан хаглан баран понедельника кен тохтава, дальше арглар улетит тен юрлан халар постатия. Антон буллага на джоннурвер, конечно, вот он абаха королдар булла арглар. Эмин, ну катта джекерген катта кыгырсар, холовран катта кыгырсар, конфликт поготу юскю. Антон буллага на амнезия пьянение дембар. Автопилот ендетчелер. То есть аргы хаулорон қанны карамай мен ұндан кәсіпік болар кейі. Етен мен үшін тревожный симптом. Тоғыз етерге ұндан кәбігер болылағына значит уже Лұханбайды өзі аргы кейіп біттен болар. Онтон үші қанны симптомлар бағылар өте. Синдром өте мен өте. Бахмельный абстинентный синдром. Весі бар болылағына. Түйін натут холовар кейі ағалан аргылыр. Ер-ер, онтан хасаны күнігер боллағаны, хуқтан кәнен күске біле өліктір бүт боллағана, это уже тоже говорит о наличии проблем. Әп, оны боллағаны біле апахмеляйсы ғына бұлады. Ол апахмеляйсы ғынан дәрші уже баранға алады. Запой. Аға, запой күндік уже болады. Біреген қанды көте көм өне ұлалары қолуыра диспансер хенен реабилитация ұтылырды. Наркология өтігер бастыдан тұран кенелер автодорожная отутағыз дейтігер кәліқтерін сөп, онына психиатр, нарколог бірастар консультацияларын ұлықтерін сөп. Оны сразу учетка тұрғаралар енден күттен алдылар, жоннор, оны анонимна еден әме бар. Еген әліқ бүт, анонимна ені. Психиатр, нарколог тәргөлілігіктінер, күрүк кене кәтебелігер әджаннар, көрүйдігер істейдер әджаннар, онлык сөптәк әмп анатанлар әмтен ектерін сөп, оны тағынан бұл психолог тәргіті үгөлілігілер кенелер. Ойылға үйректәктері болға де кенелер, кейі бұл сана баттығыр ең ұлдары әжір кемнерігер психолог олы сүз күйіске көміліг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 ілер Біле тиендер психологтар үгіліліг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 
Это были гордас, то что она специалисты, где докторы, она ларнет докторы, дантип чирболади. Он то не те, мои улете, олсиндрине один фриалладже, лабра кие были хурбе биркинистета уриага килдер дагне, бу мои уримандук полар дем были олнар, уринем барар, он то были те ник фриалладже, те тяхрон наян санар. Колбра, тоар кухандал калар ларх карета, тугара мандак касара бле эрчилине онгран кюнье, кие бле улартан кюхер булладе тугун багатан, бле арджир диакдо хайдахто бле мандак, ол бле тугара мандак барулабут кие дев ханата хютан калан сеп булладе, онну кинь малар тюхту халахтри колбра ханата психиатр брас бутнан тохчанин. Тоар жарктанде, атон офсенан бу Туна на раджарктанан, токкара бу холотуху хаджаркихе на аргейн улдара инкачир болды. Туна раджарктанан хаян, улелян хамнан, сыл сорук бэгар турунан, анан били хаятақына, жарктанна хаматтон, профилактикалыр болды. Антон холовра тоқтек қаяби. Күнінен бол батаға болу жан, хүрбе бир күнін жан, арбизен сирон ажат. Кенегім бір психоактивны веществоларға келсер, онына мейге берер тоға әметі ұлықан болар жайыда. Мен институтқа фармакология дейін өрі тәрбетер, онына хамы бастығы классификация, наркотический анальгетики дейін, этанол дейін хамы бастығы ұрылдан тұр. Хамы бастығы жат. Ох, жат қол бұтар. Наркотиктарға келден тұр. Так же, как кокаин, морфин, әтетін наркотиктарға та бір кем тұр. Блинге лохпут тети мен хатурген, улевит хам на спетельбег, бартен хедиях петен нада. Он уха халбра тети трудогализм дям барти дарче. И тети мия халбра амия кехлди дям курду хури алла джети. Тети херун нагай нехе тухтяны гри. Халбра улени бли джей лергери джабаран нар халгуле лири инчан нар балла джей. Гиператуэтсианистевы. Он уха халбра хе хайдах специалист бартен тухвели тегити. Itu kuham malu. Jika kita merangkum jadah bu jalatan jalatan yang tak boleh lagi, ini boleh lagi profesionalnya kegagalan yang ber. Ini boleh lagi titur organisme jenis faktor risiko. Ula halik tak tenber. Ini boleh lagi tu nahl bagai beli gigiena truda yang ber. Ula itu normu truda. Профессиональная вредность, вот он рутрук оттам бар тухтар. Нормалар? Ага, уже нормалар барлар, санитарно-эпидемиологические были нормативтар. Холовра кеге күнгі ағас час өледек тағы кеген деп өкіддік. Оны қас бидді профессия, оны бәтер тухтар тағы, нормативтар тағы. Ол мәніттен ұлылыватақ нормалар бұлла деме? Мәніттен ұлылыватақ, ол хабеске сөйіссағана балатын бағаран, қ Особенно эти вредные производства дембадди. Именно хорох тухтар физическая вредность так полар, химическая вредность так полар у производства, или психическая вредность так улелерами валар. Үрдік стресс так улелерами? Ага, онны буллағаны имбир норманы тутуғы қанады. Эдбақ біле ставканы баққа бір бән сіргер олон рэчу бағайтык барлтын қаққаннады, үлеққаннады. Оның үте үлелән кәлін, қолғыра үлеләқпін, онтың бұлланы дәрші кеға тәксилі бар. Конечно, ол қалқаттан бұллады. Жон үле, тұң әлбақатшың ұрғатан қаяды. Бұл әтірге жері қайықтақ бұллады, контролынықтақ бұллады. Бұл үтің кеғе توخ پارکل تن توخ تن برد تن همه ولگان که همه یلخب، اونو ولگانه تی لین بو آنگو یه قطعنت تون هن اون تون من تن راستان جن برا اون رول داده، اونو ولگانه اتی نیگن هن ویره تن خیان توخ رای گنی بلو کنند دادن، آن طوران توخ بیر همیه پرابلیما بار دیگه هب، اتی که بعدن ایمن نهگتین بولن لذیعان نداده جن هنی بودم. خوب ورا هفلیش اتیتون. خو می‌داشم موتور که کلی بود، از کلا.
Профессиональное ориентирование, Күнді бірастар, бүгін келенде ұлыс шөйдік сөбіліп кетігер, мақтында бұд, ұлағатер сүйірі бағары бұд, оныттан мақталлақ бұд сұғынлар, қөрі бар болдыңдар. Құрсақ қадер. Өтекінің бейі қасаңы қолбас бұд күрәтшілер бет, әйге дарубиянылақ тағырыта өлетін салғыр. Медицина қалғаларын чинчер саға сірдеға науқы кенін бұрастыра аспыт бере бітігер тұйыз климатқа қайдақ өр, чөл, чәген, сылджабыт тенге кепсен бір бұттыра. Онтын бүгін бұл көрәшілерттін әлбәқ айты кел бітінің беге ме бұрастыр бұтын студия бұтыр ұңырды бұт, бере біттін салғы бұт, бүгінгі ол жеттір бұн біргенлер бін көңілден. Николай Степанович Иннокентьев, клиника экспертіней Үліға оны медицина чағығар сүрін бірағы салбей айтшы. Өте күннен. Татьяна Кимовна Давыдова, невролог бұраз, нейродегенеративный ғырылар кейінлерін салай айтшыта, сүрінүр научный үліғет, медицина науқатын кандидата. Өте күннен. Өте күннен. Оны Николай Николаевич Сарамятников, невролог бұраз. Оксана Гавриловна Сидорова, атаксиялы, онына атын нербек әқтелек пациентар ассоциацияларын бірісі дәтілі, генетик бұраз, Сахар Республикатын дұрубетан қарыстығын тұйгуна. Өте күннен. Өте күннен. Чекепсті бітер керек қайын. Бұ бігі кәкебітігер нербіне системелерін ұратыттыттан, мейлері, әргиер, координациялары, саңалары мәлтті ғаме жон бар болықтырын сөп. Бұ білден тұрар келер түкінде алықтырғар, әпшесіндай сірдерге олы сәлбәқ ұрқатыры көрселдерді. Бұ тұғынан жа бұрайық, бұ тұғы білік ұрыны, бұ зеленый тростен бұрайық чоланды. Бұ тұғынан бағалысы тақсаны ғырылына сұрдатарың болар. Нейродегенеративный ғырылар ден, ғағылы тәкіне нербе кәқтейден, кәқтейден ғырылары ден сүрінен бұ кәндікі сұлларға әлбәқ ақсаннақ болыныр. Оның сүбәстен болығына бігеге ұчонайдар бұрастар, генетиктар, невролог бұрастар. Икі түйінші үрбәғі лаққа ассоциация пациентов со спиноцеребеллярной атаксией и другими нейродегенеративными заболеваниями Республики Саха-Якутия ден общественный бөлек аспыппыт. Икі түйінші ғылардаққа бігеге түйірін үйретер бітігер, аңбастан оның бөлек ғарға сана кәлбіті. Тоғы детаққыны, ити нербек әқтейтін ғырыларын үйретен сағалабыттары үші ағығоныз, тоғығоныз сұлларға. Оны болығына ол үйретей түмігінен
Бұға қайыргер нербек әқтейтін ұжорынан беріллер әлбе ғыры бары білі біті. Ол егер боллағына сүрінден спинацеребелеріне таксия маңнайғы көріңі, уруку классификациянан болезнь Пьера-Марии, наследственная мажичковая таксия, онны нарокка сахалар әделлерінен бақарар салға ден атын-атын ұлыстарға тындығаттан иджа-хыджы бұтырылара. Учонайдар чен-чен тағар бұттырыны нетігері саха сергер амбастан тоқсус, или оны сүйелерге кәлбіт, әбіт. Оны ол... Андайду тағы үшіншер үшонайдар, ол істерігер бігі білдер біраз бұд Федор Алексеевич Платонов. Оны тас сірттен кәлбіт әме білділіғ біраз Нобелевский лауреат күйіліға Карлтон Гайдушек, оны Лев Герцевич Гальфар білген Америка ғолырыр, әме үшонай невролог біраз. Кенлер үйеретін сағыла бұд. Өлелерін бігігі салғаны әбіт, оны олы кетігінші ғылдардаққа Сардана Кононовна Кононова бігіме үшонай бұд, кегі дүйін қатын амбастан саға сірігер аспыта. Кегі дүйін қатын қайдақ тағарарға лабораторияттан, лабораторияны күтті өлелігін, қайдақ тағарарға ол арғи кәндеттен ұшы бігігі бәйбіт сірбітігер саға сірігер ол ДНК тестирование ден анализ оңырарға оңырар бол бұп бұд. Оның ол ұрғақтары күттірілген көрер болақ бұдды. Қайдақ тұрғақтары, наға семіктер, оның білейті ғыры, олақан әмет ама хоқ болын бәйбәйлеріттен қайдары кестіне жонғы көсті хатават болар күрдігәділер. Бірі себекелері де? Это было атаксиялар, спиноцеребелярные атаксиялар. Маңынайгы көріңдері. Оленше кетігін жағылаққа бігі бұл бөліға ғық біттен онына ғана кейір бітті. Гынан барын ол сылларға гражданское общество, сайдарғар олақын политика ғытылуат әті, Россия үрдінен, екі тігін жағылаққа бігі документ бөлемнен тоқсуңы ұйға бұл общественный бөліғ бөтін аспып біт. Ол кәнеттен пандемия көмек әлбіті, ғыраңға күттар бол бұп бұд, заявқа ғырияр бол бұп бұд, еннегінен опсайынан 10 заявқа ғыры бұп бұдыттан, бүгінгі кәмінгі бігігі 6 ғыраңы көйен тұрардақ бұд. Ол егер боллағына 2 елдархан ғыраңы, 2 тігінші хүрбе, 1-2 тігінші хүрбе кеғылақ, онына 2 фонд президентских грантов тен ғыраңы месуен тұрардақ бұд. Ол тағынан медико-социальный үлебіт кәңейірігер, оны опсыства, банны ғырғақтары ұлынарығар, өйдүйірігер, өйірігер ден. От көңінің таяқ ден проега мия ағаммыд, бұ үкі сыл үлеті ғыджа бұд. Сақалыта де? Сақалыта, нұчылыта бұла проект называется «Зеленая тростен». Еті боллағына жақусқай қорат жағалтатын, администрация тын көмәтінен кені субсидия берін, бұ еннік бірайық білген үлелей тұрар. Олыққа келді ғады. Олыққа келбіті. Аны болына ол тоғы өткөк әңнәқтір әқтір болақытына бары біл әбіт өттін үрін маған үңнәқ үрін әтірегі тұттағы дір жоннар бар болға жылар. Бұ дұрақтың көстер білілер, бұ Оның маңына кетелден сөп, оның болы білі барарығар бардың таяғынан еннекеден білгелі еджер. Оның жонлар туыран берелер, көмеліхелер, ғолы туыраталар оның болар. Жон ұжы білер, оның ұжы өрияқ. Онтан болы бігі ғырғақтар бұд еті, особенно атаксиялақ, ғырғақтар бұд тағыжы тағыстақтарына, жоны күтталтыстақтарына кенелер, Әтір кейі күрді қаңараллар, әтір кейі күрді қамаллар, ғырғы-жырғы-тұрды ағы ұтағы іспет кейден орбалы көрелілер. Оны атын төбілтелер бар әтілерді ғырғақтар көпсейлерінен ғырғы-руководителер болы ғырғы-үлхеті ғырғылағын білбәкке
муньяхтан да юрен тахарар түгене барете. Он без суткага административный кайго олордулу жаннар бар боларетелер. Он не бир кихе кепсирете ол бейте рукутунан МВД-гүлі ләбет кейі. Үйтжан кейден бар бұдын кәнне кене ақыранығынан ләбет антон вақтер бол бұд. Оны вақтер өтті білден тұрар бұд кәхе көр олырар, тетеретігер түгір сұрияр қайыр. Оны бір тұғыр тұйын кәлбетігер, мен кәлбет бәр таққан көсі өқті әққін ден ол кейі тақсан бердіға де, өлі хеті болыға де. Тақсы бұдығар көсістен кәлбет кейін үгін көніті қампаты, оны ән бөйтерек олар оғын ден милиция тұттар бұд. Бұрыдан бұд. Оны ол бігі ғырғақ бұд ұттың бейті ғырам арғын іспет, оны бәйтін кейін қырыстанма тұқсан қалан кені үгіне бетті іспет қорғыппыттар, қорғыппыт түгендерін әтелілер, кәпсейлілер, ол ең болы бігеме ол өткөғаңнағы таяқ бұтын олыққа келілерін ұрақтан тұз әйге жоны. Өтігі олға да қамы хүддер бол, автобусқа да кер бол, аптекаға, балығыға, бағығыңа да кердіңіне бұ өткөғаңнағы тірақтағы кейі болығына етекені нербі кәқтейлі Бір дұтылы ғаңар баққа кені бәйетін көрдөрер ұшы. Әме маңнық бүлі құхағының көрір кеге үрін тұрғыстачқала ғыджарын құрттық. Құта білдерер болған? Білдерер бәйетін. Аны болғанына бігі ұрғақтар бұдесе бір туақтар әген клиникаларын сүріне ген маңнық кендер әмеске мейлерер ген керен келін сөп. Елі әмеске Тасай кені екеңден көрелілер. Елі болында сударыға болыр. Батчыңдара, бұтчыңдара, қамылан кәбігер қиян қампап болалар. Хұрық-хұрықтыра, онтан ерін шейдден қаян оқтан түйен кәлелілер. Отчығына бұл от көйіқтір ұстачқалақ кейсі жер болығына тасай көжіні білек тұстақ болды. Бұл өтчір кейі Онына болғанда нады болға қандар олардың ұғы берен, көмеліхен тұрарға, скорай помышыңыран қаян. Онына болғанда бір әті функцияты ден қайдағы әде. Әдер көлінің, студенттар бұтығар, әдер оғылар бұтығар, осколог олар оғыр әме тұспай берек болар. Инвалидтерге көмеліхерге, онына келлері өйірге, өйдірге. Әмірақ Сөп. Николай Степанович, мен әйтей тұқпын барыбын. Бұл институт үйінен клиника бәрді. Бұл клиникаға де пациенттар ғыт қайдақ ұлылылары, қайдақ кәлелдері еғе. Байуа, бапырыс күнен. Бұл бияға республика арас мұнықтартан бияға керілдер. Ол күдік бияға клиника өтігер үс ұлақына дейін өлі тұрар. Терапия, ревматология, неврология. Ол күдік бияға специализированный жерінгінік обследования аға оның әнтіне керелдер. Ол күдің бігіға бәлерін бастан бір астары бұралылар. Ол күдің бігіға бұл направлениянан өледер болық бітті, плановай бігіне, экстерна келбәттер. Участковай терапевтарды балдарды, ұзқай специалистарды әнтінің направлениялан бігіға керелдер. Сөп. Онтан клиникаға керен Әте әделенелерге керен бұраныңдар қандық жүншейлері, ағалары ұрдық? Бияқа қолыбыра бұл ревматологияттың көпсер болдық бұна. Бияқа ревматологияшқа диагностар мұны жол қайды жерінің обследования керелдер. Қолыбыра кеннақ ревматологияшқа үрі өпсайынан ұрыған үрі болады. Системный үрі болар. Кені арас органдар функциялар бұры тастырадайден әп. Ол күндік керен бұраныңдар бияқа атарас обследования ағалар. Анализтартан ағала, МРТ, РНГН, КТ, иммунологический анализтар ағалар. Ол күндік сәйгер копьероскоптен аппараттар бағалы бияқа. Ол онына тұңырханныңыр бар, кератымырдар бөтін, капиллярдар бөтін, микроциркуляцияны мәні беребе келелдер. Онына неврологияға аң аппараттар дебулық күні тұғы. Әгі күддік видео әгі ұмырар аппарат бар. Ол күддік кеге жеремнік бұл мейі функциятын өйретір аппарат тұғы. Онына тәті күддік.
толорогах пар була і чого не вийти? Ага, двох пар от обслідування вартим агалар. Яка діагностерин бо торорлар, он на то. Жінг септягом тініне агалар діхає. Кабінет тарбалар да он не? Кабінет тарбалар. Ага. Двох кабінет тарбалари? Эпилептология кенеин бардин? Ага, узкий специалист будет эпилептолог бар, холобра тетим дех видеяга. Обычно эгэми бар, холобра он тон более простой хаос. Он тон видеяга ден бо кехино утотан видео на коронар. Жирин обследование ролла. Холобра те эпилепсия дженерина диагностика дылдар. Он улаханджанр коронар ду, олар мия коронар? Вихака стотан улаханджантан, улаханджанр. Сәп. Татьяна Кимовна, чолан бұл Паркинсон ден ұрытығынан бүгін көпсет тақпетіне. Бұл ұры түріттірі тұғой, себекелері қайдақ болары, оныттың хамай сүріне көрәтшілер бітер қарыстыларға қанынық сөбелері берең етей. Атөте, Паркинсон ұрытығын айты, әме нербәк ұрыта, нербәк кәқті ұрыларға керір. Альцгеймер ұрытын күтті тәңе, екен дәлбі аңдай дұға тәне бүті ұрылар. Бұ бігі даға қайыр бүті әр, кеңдік тәне бүті әрі. Етінен бола бігі кімдер ұқтанар, Тапахов Алексей Алексеевич, мен науқа білімін кандидата. Әмеделің көретір, кені болағына өретін баран бастықы кандидатска диссертация тұғар тұқтен вывод кәкелбіте. Бігі сақалар болағына еті Паркинсон ұрытының ұрғанның үлдәлір түргеннік тұқтыр прогрессируйдұр. Түргеннік сайдар, да? Түргеннік сайдар. Үлан кәрі олғынан баран когнитивнай өттітін болағына келер наоборот когнитивнай өттітін болағына етін наға түргенді тоқтават ғайды бәді түгір. Когнитивнай түлер функциялар болын, сахаранай болалдыр. Қол бұр атынымықтырға қалаты, қол отықы. Қарашырды бұғаран тек қарай когнитивнай функциялар дейді? Когнитивнай дем оны еті тоқ памет. Памет, запоминания, мышления, узнавания окружающего. Вот он там поведение Гагенберта, он на Киранде, он там был она. И тебе я холобор институт кюринер бити я двух пола. Би западный ты за медицина на кюринер был лахпати, он на был на основном ити чинфиллер барата европеодный раса холобор он голубит был лахтарди, он на был он би я хабо сахаргер именно ити рылар хайда хайдалар би юретевит. Тухатын клин хайда хатын клиникала хайда хатын ахры барарыйдин. Он тон была она, он на эти персонализированные медицины акиревит, эти юрет тахпитне, ол юрет и эми бигя, эми тахап тапахав директанар, он на эти хабаров юленишный день, бигя день неврологии день, эбит сеймар. Вот кинлер кин директаналар эти вопроганан. Вот тон были бастаки передачи, а мне мика писавитем, бо хибикилерит, эми куандык хамар болалар, иллилер тасар куандык хамсыр, скованы болалар, эми бичингнары дэльбе маны күрен келер, дэльбе бытаран калалар, онда депрессия кирелер, настроенилар оқ болар, утуялар мөлттүр, энген, дионук симптомдар. Онна итиндік кейі болла, ана постоянна ті ананар әмі бөріме иғақтәк, біраз анавыт жағығыр, күнгі үсті қол бұр, әтті бір жасқа кейі иғақтәк, бір олық көтіп бәкке. Сәп, мақтына бұд. Күнді көрешілер бі бейін күлгастықты бұлға бар бұд, ол көтін салғық бұд, қаятарды бігінден бірге болын. Күндікөрешілер біт әйге дарубет ағарта салғанар, бейіқа бүгін медицина қалғаларын жүнчер институт бірастыра ғыжыттылар олылар. Тоқтылғы барығы қанына бейге Паркинсон ұрытығынан көпсетті бейт, бұл нербіне системе ғырылары, нербіне системе кәқтейтігер әме бұл
күйер от күйер терех тұхынанымен Оксана Гавриновна бейхалыс олыс чөйді кепсәті. Салғы бар бұд. Николай Николаевич, бағалысты ән бүгін бейхаққа невролог бұрас бұғытынан бұ түйейден деменцияден бұлла деді научный ата. Де қас састан кейеққа соғын сөбі, кемне қа соғыруй ол тұхынан бағалысты кепсенді. Деменцияден тоқ синдром дейқа әп. То это хабулана разыгрываемым характером хеп. Олегим буллана и ки симптом нах, кие эдюр, кие эйе мультюр. То бяха тух бул бутун бюн тух бул бутун ей девят буллар. Он на самостоятельно хакучир. Да кие тура кие кометюр надиар буллар. И ти ки симптом бар буллана чо не деменцедим буллар. Хасастан сагал нари уксин? Уксин буллагана кие сахар бутун кенне булачи. Алтон тантахстахтарына булачи. К нам баран Бьохоннергар, Хорарда, Чорданнергар даны нек деменция ден синдром тұрғын хэп. Оны боллағына, ну, кей-кей арас, үрі әлбәқ хэп. Оны боллағына үксін болезин Альцгеймера, Альцгеймер үрі ден болатшы. Оны боллағына кене бұ деменция ден состоянияны кей қаңырар. Болезин Альцгеймера ден боллағына олық бұрысты өдік әттәққа кейме еті кір-кіралынан қатан керен барар, гиппокамптан хауланар, височный доля ден кейімейті ерінік әдделдар бағылар. Онтан хауланың керен барар, гиппокампы бұллағына қыртқысырочный паметтен функцияны қайыр, контролдур. Қылы бұра тоқ кейі паметті бұллағына үрдәқ ұйырған бұрсыз, бейі бұллағына информацияны бүгі өрі қаңыны білебет, он тұқпы болағына электрохимическая реакция күрдік болар. Мәне электричество күрдік, кейі бұл лампа бар бұтта ол күрдік. Сигналға мұнық әргей әджер, ол гиппокампқа. Он тұң болағына уже долгосрочная памятене уже как белковая продукция күрдік қайыр. Уже мұнық программа күрдік құрылан қалыр. Оны болағына гиппокамп, ол бұл кратковременной памяти долгосрочная болағына көрір. Оны болағына болезнь Альцгеймер буллана и ты просыхаешь бартачатан кибер, он на кие то урод урод был бутоны чуть дюк дюк, нам брать бега тугой хибите, ханга джи бутон умнон хеб, он тон халтан, он на буллана халбра болезнь Паркинсона день капсятлер ди, кие харагар нарты браллар хеб, халбра споллар бутаран халлар, он на бичинг нара буллана ман на кюран халлар. Кюран халлар. Кюран халлар ха, он на буллана болезнь Альцгеймера он ну костюбет. Кара-каралан мы нык кигине мертетенигер. Но тох олар тох течи бити иебит абу тухна холобра. Бо кырджан тох буккуллаха кыллаха джар. Эмен умнан кәсте, эмен бутуйда. Оны боллағына че эти кырджи инник болар дин. Этачи бити тох тұры битір бит тухнан. Оны жигіне тох киги өйет-өйе. Химбир Тогда хастах был, это он нах, ого нах, того нах был, еще и болохтах. Бега тух был бутон бартене дюхтах. Оно холобра, бега, манник, кимире юбилея был бутон, оно ким юбилея был бутон умнар был лагана, сенерин, оголорын атырын бутыр был лагана, бега тугу аха бутон ханна күле дэвидын умнар был лагана, это красный флаг тин кисер, оно туха невролога кирега джиханада. Бастыран туран чай невролог параскат ерли? Невролог кити еханада, ага. Тох болезнь Альцгеймер один, мы на психиатр дракота мы кое-что чувит, кем говорит один, хэп, но тох невролог говорит, то это хабалла на кем иете мог город был лагаде, мы едем был лагане беги тох по тох орган быть невролог пар органнер, ольги невролога, невролог тох был лагане терапевт мне хайен хэп диагнозка, мы на тох первичный диагноз туророн хэп, но любой барбараска келен хайеха мы на переверкали тех хэп. А вот что? Оксана Гавриловна, дети от кюх огнях терехтов на кассете учи. И ты не хабула на бу, когда харстнар не малар баллар до, бу харстнар харстнан кахангутан сагалых тахтары, он это он чу, амтерилер рыду, абитер бутарын сеп, амтерилен хеп пыллайотты. Тух кен бар, эти нербе кяхтейтін ырылара сүрінен, бұл сразу чөп-чөу әмденегі күйен беріметтір. Они трудно излечимые заболевания, практически неизлечимые дені аттылыраға. Олеген боллағына еті ғырыларға қарыстаны ұлыған ұрылу аңыр. Аны боллағына кейі қайдақ қарыстаны өнсебе еті ғырылардың.
Ученые-дерятилеринен магнайгы, нербекяхтитын, ырыларын көстюте кихи кардырыр боллага. Ол умнан кебихер, сиеннерин оғыларын, ааттарын, төрәбіт күндерін умнан кебихер, түнгтан барар, түгеннәк болар боллагына, ити беремегі уже, ағуын бірігін мейді уже процесска каптара айтчар. То есть боллагына кихи организма барытын көннері хатыр, исігер хатчан. Термины тәкіне тек компенсация денер. Кейге күрді хатчар, оның жағырайда қарақтақ, барытын кемер айтыр, хайыр. Оны ол мейі хигер тоқ бар процестер бәйелара, бәйелерін әремені хатчар күрдіктір. Бәйелерін хабына, көннеріне хатчарлар. Онтан уже инағы күйіқтары, уақыттары тейбәп боллағына, ол уже тағығар тақсан ол умнуган болулары онтон көстен кирем барар. Или әрдеттен хылайар болан қалалар. Оны болан өсе туқтен бар. Сүрінден, конечно, тенері дегенеретен бұйрынан ұджорынан берілі бәп боллағына састағы жоны әтчір. Оны боллағына кейі қырыстанары ден туқтан тұрары. Сүрінден стресстан кейі қырыстан яқтағы. Күннәғі олықтағы стресстан. Қыра-қыралаған хем бір, бейін ербәбедегі рұқсу берір, даже телевизор ұлақанның қолбамы боллағына, қоғаған номастар телевизорынан, радионан кәлер боллақтарына, жаңын хәргеған күтті бірге оларар жаңын күтті, қырады боллар, қырады қонның маңны кейсен боллағына, үшігейдік атақытта пісен оларан көпсеп бәт боллақ қытына, елі үләғатігер доғыры мағуық бар боллағына. Мағығың автобусқа тақсан, әме хөтчеті хуық әргәхей тағыстаған ол әме барыта стресс. Қыра-қыралан әбілден-әбілден білен ұчылар әтелерінен капля камен точ тебітті, оны әбілден-әбілден ол деменцияға, Альцгеймерға, оны Паркинсонға тексерен түсіп. Ученый дәретелерінен кейі мейді хүрбе бес, хүрбе ағыз сағыттан ұжы күтчен керен барар. Кәқтен керен барар. Хүрбе бес сағығыр дері кейі мейді әдәрчі ұғыз болар. Ол ең стресстан барағын әті маңнай күтті, кейіні бұлы чөрі лоғы тұтуғы ағын. Аргыз бәкке, табақ тарды баққа, қараландағыны спордынан жырықтан ағын. Оның үші үшіңі дәретелерінен өтін білінгі үйебіт оның қардыыта, қамыыта дағаны түргені бәрді бәд. Ол ең сұрақ жоңыр бәйелерін ұтыяр частарын тұтыс баттыр. Үші оң часқа, оң аңарғы үші ұлғанда кей болтын ең бір үші ұтый бұт болуқтақ. Оның хасырды алтаға алтаңарғы ұқтуқтақ. Если ән боллағыны түйін бірге кеге ерек ән тұйбатындағыны, ән бәйін дұру бұяғын, бәйін әчетәғын, онына нербі кәқтейдін ұрыларын ұңырағын бәйіғар. Онны құрдық ден көпселілер. Онына боллағына білеген кеға ғыр ағылығыр ұлақан әме ұролы ұраллар әте нербі кәқтейдін ұрылары сайдыдығыр. Тоғы дедаққына Ханан кәлләқіні бігі бүгелер бет сүйіс сылның өттігірдігін чотағы сүйіс сүйірбей сыллаққы де қолы бұра. Батчалағы әлбәқ кәмпет бичене, батчалағы әлбәқ рис, мұқорон, лапса, бұрдық ағылық, біннегес ағылық себет ақтары білдір. Үйе датын әте, ғырылыра датын әте, бігі болты білебет үш Оны бігі дөқ тұстақ бұд, онына астория бұд, онық бұл, онықтан сақа жоны сұт жылыр әлбәқті аспытта, онықтан сәрі нинағы, сәрі кәнетті ме сұт жылырды бар әтілер, ол ең бігі қайдар қаханырғы наға өріғақ бұд. Бар бұл ұқтағын күрдік, де ол бұрдық бұд кулынан хағар бұд, ме кулынан бұл ұқтағ, возможность тақпы күрдік таққан келер. Әті бірінен үкігінен боллағынан әлбәғі ғылығы бігі бұтайдан айыпыд. Әлбәғі барытын, ол мемедігер қыртос қалапса, онтан үккіс тарой кәлет, әттәғі әме гречка дебіт күрдік, онтан барын ялақ,
сюгейдэх килеп, онтон пирожное, онтон мороженое, онтон те кофе или морс тебе кордак. В общем, бирахалыкка, эльбахалыкка будет, данах гохтах, буккуят. Оле мя жайлах болан тахсар ден, учёные дэрэтэллер. Аны улахан ролы тенне мя гликация ден. Процесс бар. А гликация ден боллана белогу углеводы кыттабуку янсеген. Эти бие рюсии бит тугудаганы улаханы кенге ханавакка маннык кынар эте иэм жанму бара манныка хыллар ден эти эттэх махарон, эттэх картоска харламут особенно, эттэх лапса. Вот это вот сочетание эми буккур белок углеводы кытта гликация на тагарар. Эти Николай Николаевич Петен курдук мастыр Мейбит, мастыны тагар, гликация. Ольхин, оно эми коренюх барете. Вот эти мног туспа ахнением бардике. Ага. Раздельное питание ден. Ол все пяга, ол все. Хорактор оно кремлевская диета дилер. Ага. Вот оно эми диетологтар бар болохтахтар оно чинчир хайир, вот там беги бубейбит. Ирхактар бут капсиллеринен, хорог ирхактар бут особенно жактар төлөрекинлер спортунун жарктан хатыллар скандинавская камынын камаллар ахлыктарын көрүнөлөр. Ону бияка келен эти поддерживающий терапиялыктарына хаңалары чугай болар, камаллары чугай болар. Олондук улучшенияларын келер чуй чөлөлөгү тутустактарына өр бреме абаралдар. Онтон таккаттаган эми урукку халыктарын хатактарын эми иккери неделе үчүгө курдук. Ханааллар онтон эми төттөрү чөл доктурго урукку состояниялары түйөн калдылар. Эти вообще опсайынан сахырбыт жоңго келер ырылар итинник механизм эми экилерге бар болун сөптен. Этебин ага. Онтон боло жорунун берилер ырылтан кайдак кихи карыстан энчеби. Итинне эби эми бир нима бар. Ырхак ылтан төрөбүт багар бетигер ол ген ырыны жайжер гени бетигер жайжер боллагына кини керген таксар семья теринер күннак боллагына генетик браска келен консультацияланады. Тогу дейт акына тыгынчы тогу сүз тогун тогу сыллахтан икки тыгынчы сыллахтан беге бир неманеме арыйбыппыт кат жактартан анализ ылан бу ого олокко ихер ого. Улааттагына 4-нче сахын толлагына быырынын эже дуден предиктивный медицина өттүнөн эми үле барбыта. Гынан баран эти этическая бравалары эми туганыкканады эти вопроска онна жекерген бейте төрөппүт болары хыжыр жондор бейлери баарылар. Бу маннык неманын бии туттар кыхтаакпытту бейбит ылынабытту или хок бииги кайдак баарынан колунабыт деген багат түнөн бейлери баарыналар. Оннук ДНК пренатальный тестирование төрөхүнүнага чинчини барабынды барбаппынды деген. Тогу дейтакына этиктер эдлеринен колубур улан көрдөкүнөт Александр Сергеевич Пушкин нуча улуу поэта 30 сеттер кылылар бута. Колубура кине атаксиянын ыйжер түгөн нага бите болулар хим бир кине гейнин билилерин талаанын билилерин улахан бээтин творчествотун каалларын барбыт кихи болор буллади. Оно латаксиялах кихи төрөргүмбүттен бихану хербен ологуттан бээбит жалбытынан туратар бырааппыт эми хок курдук болун берер. Оно ол эле агата баарыяктаактыр. Ите эми бир кырыстаны немата бар эндик. Сөөп мактанабыт. Татьяна Кимовна жай бул бүгүн кепсебит ити ырларбытын тарыйбыт ырларбытын баалыста эми кырыстанар немалары бир-бир ататылыңды көрөчүлөр битигер. Именно Паркинсон ретерды или каннык? Ага, Альцгеймер да болдын, Паркинсон да болдын. А то эти причины лара тохтан юзкелер амин
причина рабилива динмин кевсяютим уже, хотя юрепитер уже кисюсил была. Кимейтер черный тхара субстанция динвар. Ол была на дофамин дин медиатор тхаир тар омурор. Ол медиатор была, ол вещество была на кихим тугар били хамсанный тыгар, кинастрани тыгар, ингин бартыгар джейр. Бартыгар джейр. Вот олганова то, ити дофамин кычырын били вет. Тух причина ити не тухтыр. То, ити клеткалар, именно черная хара субстанция клеткалар, тухты нелеллеры били вет. Вот, оно было на... Барскинсон или тохоловары имеют тох палади, те, кие хастахки идертине, талта он то не так вот тахам барные делали идти туннан, идти уриннан. Но ученые дер тохтарнан этилиринам валана, идти холовар кофе, кофе дин напиток парди, оно валана идти холовар кинлечинчи горах исследования кардерер, идти кофе. Кофе не бирик чаканы холовор и гердюннор, а паркинсонный тенер эльдеваттар. Ген, хептен, но холовор, и ты сравнительный анализ, когда кумор буттар. Бир холовор, кофе не и гельер, он испят дюннор, группа ларан, тэнгнэн карбиттер воллана, и ты кофе не и гердюннор воллана, паркинсонный ритнан, или эльдеваттар, или чапчаки ты гельдялдар. Ай, ласындрэгнэй. Мин кофе не гевин ачан, че явитте. Да, кофе не и яқынады, олгынан баран на айлбяқты болбатақ, потому что ме атыны рылыр ме тоқтырым. Хобар давление лақ, не болла ханады, он тұн үрдән бері болады. Ану тұрам боланы физическая активность себе айт надо. Ән қамсаны ықтақын, қамы ықтақын, аны болана, иди кем Оксана Гаврилина Петенкурдук, ахалкын туту хоқтақын. Онна антиоксидантная терапия дем бар, ол антиоксидантная терапия не бігат, хылгы кетенген илықтақын. Потому что иди тоқтар, ато бұрсты гетті хабредный куған белоктар мусталлар, ке нервны клеткаларға, он ойта антиоксидантная терапия болан, оңырдоқына, он тоқтарын біле нейтрализуйдан. Сайған тақсан барады? Сайған. Кәлір аға. Вот, онна қолыбыр әне қау ете үйірін ұжы тұрыр бұт болақтарына. Ән әбіғәт қай ұты үйіргін көрін өқті әққын ете әппеттерін көрдік, потому что именно ұты үйір кәммір, кәмінгі ете компенсаторны механизм барты үлелер, онна ете надалақ веществолар барты выработкалар түйін. Вот я тахана, вот. А ну, а ну, хвату, кухану, которая была тут, кие бегал хобрку леди ханада, вегалганан, тыны ханада, хамнаны ханада, вот. Он набили брастер, эпитемтерине бегает вовремя их тахан, у многих тахан. Потому что у многих дано уже есть эта тохтура, но уже ими уркучил гертюган халыкан. Вот. Он нук, он на ими яган коренёх тахан. Детинник офсай, потому что именно конкретная причина гохпалади, бо он нук итин тенилдер ден, оно не те барта офсай здоровьяр туттулар немалар туттухтак. Он стресстан, ити стресстан имеет коту надо. Эпти, ну холбур хорок дендер, а хара тревожный дер ди бялере, характер дер он нук, иры там был батах. Вот эти паркинсон, иры дахтарнак, уже иры лартан бялер тревожный, депрессивный волан халалар, а так было на холбур, эн бяян он нук майгалах волахан, я неми курю нюх тэкэн. Ага, олох, эти мелочки, они олох тревожность волох тэкэн, ану была на... Бәйін директорнар әбігәт хөбілер хөбілақ болуқтаққын. Оның олыққор интересіттақ болуқтаққын. Қолбұрт бартын ғаңыны білі хатықтаққын. Отчағына мәйегер нейронны тоқтар өз келер, сүвәстер өз келер. Әлбәқ сүвәсі өз келер, онына қолбұрт әне үл жарынны қына ол сүвәстерің білі бұсталлара. Аты қолбұр... Бұтағара болады? Бұтағара. Қолбір бір веткіні тоғытарымды, үйлі болы ана бір тоғы, мұндық әлбәқпай тоғы, ахапканы тоғытарымды.
уже имбиратын тухтар нейронный связь тар бар болақтар ажи. Оны боланы именно эн эти ханы неманы туыры директанар болақан, он туларын өсткер туыры ханыны билер болақана. Билі хата атақтама. Да, жүдік бағардың. Тетяны кемамна мақтана бұд. Николай Степанович, жа, әніме клиникаға главный прағасыл биачысты бұғытынан пациенттар бітігер, бұл көрәчілер бітігер. Тандик опций понятия было, да? Вот я хабли клиника, келер пациентар, холор, уксин токум нараллары, тугой девятах плачалары, он не мне был гам тура, не медиа концеп. То бихака, эпитин кудук бихака были плановой в лаборатуре, о кудук борта уксин направление лакалер брастан. Уже мы диагностах, тохтах, именно хиллах руктах келер. У сатан, ну, кибеттер дякахатта. То кому на радио хана. Все. Ханда кадр скавалры. То бихиге адрес будет Кулаковского 6. Все. Николай Николаевич, а мне бен Харстанарга Сведергин Берингду. Химбир бу коллегаларым бартын эттілдер, хэп, оны боллағына, түбіктен әтті қауыллағын үшеді кәкі ханады, түгінен маңыға разнообразный меню, отчаны үшігей. Оны сердземноморская диета дентуғынан интернека үхі, хэп, бары-барастыр барыны хайгылдар, кардиологтар, неврологтар, терапевтар. Оны боллағына, оны тағынан хамнанырыт ұғынан әмейл бәғатті біт, оны тұх, брабылон физическая нагрузка на жарктаны ханады ден. Ола ата иэцу яғына, мостоху яғына им болбатах. Анып тиян өттөбеге. Мен қолыбыр күні бұға жевер тәпсен невен, ете заряк қылыбын ден, ете сыға. Оны жегіне күджік жегінақ, маңық упражненияна жарктаны ханады, гантелі ланду, әветір қолыбыры 5 литр ляқ бұды қынанды күтті жарктаны қағып. Интернекі упражнениялар әлбақтар, любой хасқа, бион хастақ, алтон хастақ, хеттон хастақ кейхақа, аналлақ упражнениялар әлбақтар бағылысты күрінгіт жарктанын. Онна сахарым баран, беге жоны күтті көпсеттер бі тағайыр. Оны боллағына жоны, ха жоны күтті көпсетті, бірсе әргетін күттаныман, мероприятия әргі жаргытын күбістіман, жоны күтті көпсетті аймақтар күтін күтті күлсе үйері нар алтығы жиқытыннады. Той тақы боллағына әте өме когнитивный тренингдене кессер. Оны боллағына әме сасаның Тухамет творческая и ден анжарктанаха хами хэп. Эбетер буллағына маның дополнительное образование инден барачылар де. Школа третьего возраста инден барбыты коракка. Итеме туха деменцияға буллағына хами, отон деменция тын ртықыр стыр. Онна түгінен хаңаға өрінен истақпетіне хочынан буллағына бәйбетін маның когнитивный резервы үддір. Ола тачуаны харыстаны бүт. Үші болар. Күйірер болар. Күйірер. Оксана Горлина, сөйті көлдеті от күйі үңінің тірек тұғынан көрәтшілер бігер, чүнгеттен сөйі бейді бұхарын бұхар әдеққа. Отын бігі еті от күйі үңінің таяқ бұтын бұлырын хақастан маңнайғы үл бұп бұт, маңнайғы лағымы білген әме хақастаты бұт. Оннотон от күйі ү Аллара түгер боллағына туық қалтараңы тұттарға маңнық тұғығы көрді Коскома тақсан келердер, білі қатайсы ғыджан кеге жөйдік олар ұрғыр, қамарығыр. Оны боллағына өткүйіңіне таяқ бұп болла бігеға, бігені үш тірақтәк, елі бір тірақтәк. Оны боллағына ұрғақтар бұд бәйлер таланылалар. Кем қайдығы өбілі кем қайдығы қайдығы, потому что беге ұрғақтар бұд біле тұғық. Пақоткалара тәмтек әйден қамар болақтарыны үштірек тәғі
учуге хогус. Табагаста. Табагаста хогус. Он оттон бле гырыта хаңа хағаламыд кехи. Улетигар хитчар хем бир автобуғынан, автобуска туханар автобуғынан. Ол оннык жоннор бир атақтағы талахатылдыр. Онны боллағына беге от кёхангняқ таяқпыт. Кастахириннен маннык кыхыл флуоресцентный пленка лах. Тымныга туманга болон или карангага болон. Онук дочанар холу торулар ырахтан биллер бу кихи тросткачка лах кихи иерден. Онны бихи жамма, конечно, түргенны кэн кампаттар. Олхин болна били бутанны камар ырахтан массыны отугар биллерэш. Потому что были тохты билтер тахсыбыттыра, оме масынын түкөтө сыйган эгеннен, эннен отон биле ырхыктар бұдын бейісті бит, ескетбек кәпшетеге бардын сәхәркен берелдер. Онутон эти тросточкалар бұдын көрдерер біті-біті болар, жой болыты. Сәп, эти көрәшілер бит көрділер, кенлер аха чугастан көрділер, кайнанын көрділер. Онын күнді тұқтавла бұрастыр, бүйін келенде бейіқа ұлыс дерін исқоғын нақтук, үмпігар-чымпігар дейе, әңен тұңын кепсәбік кетігер, сейлі бағар бұқытығар. Көрәшілер бит ұлыс әлбәқ туғалаға бәлігер ұлымдықтар бол енеріне қайын мақтына бұт, үлігадеттен бұғыз план кәлбік кетігер. Оны үлігадер стейлері бағар бұт, өсе саңаттан саңар егілер, таққан істендер, бар болын істендер. Көрсеу қадері, мақтал. Мақтал, көрсеу қадері. Күнді көрәшілер бит, манан бүйеге бері бит төміктенер. Бүгін кепсеп бит, теме бит олыс керақса білләк, онынтын салғанын сөп, бүйеге өрі бұл медицинық ағаларын чинчер, нұлға кейінің қытары үкса себәйді тұтабуд, оны тұтуқ бұд. Онын күнді көрәшілер бит, әтенге болың, көрсеу қадері.